Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amin. Syalom. Di hamu amang dohot inang na pinasupasu ni Tuhanta, tatangihon ma barita na uli di pesta parningotan hanaekan Jesus Kristus di bagasan tingki on, i ma tarsurat di buku Ulaon ni Apostel bindu 1, mamungka sian ayat 6 ro di ayat 11, tangkas ma tapaihutihut di bagasan rohanta, didok songon on. Laos disungkun angka na pungu i ma ibana angka ninna ma: Pajomjomonmu ma saonari ale Tuhan harajaon ni Israel? Alai ninna ma mandok nasida: Ndang ro di hamu i huboto taunna manang ombasna, na binuhul ni Ama i duru di huasona sambing. Alai jaloonmuna do hagogoon ni Tondi Parbadia na sogot tu hamu, gabe sitindangingku ma hamu di Jerusalem, dohot di sandok Judea dohot di Samaria, sahat ro di ujung ni tano on. Jadi dung didok songon i, tarhinsat ma ibana diparloti nasida. Dung i diholipi ombun i ma ibana sian jolo ni matanasida. Di na tinuluthon nasida dope ibana na laho i tu ginjang, nunga jongjong di lambungnasida dua halak parulos na marninangninang. Angka na mandok: O hamu halak Galilea, aha ma sai jongjong hamu mamerengi dompak ginjang? Anggo Jesus i, na tarhinsat sian lambungmuna tu banua ginjang i, na ro do ibana sogot, songon na niidamuna ibana laho dompak banua ginjang i. I do sahatna. Di hamu amang dohot inang, sadari on na marningot do hita di ari haranaek ni Tuhanta Jesus Kristus tu banua ginjang. Ari pa-40-hon dung hehe Jesus sian hamatean. Tung tama do hita amang inang mandok mauliate tu Tuhan i, ala nunga dipasingkop ibana haluaon na binoanna tu ganup manisia. Na tapestahon mamungka sian hatutubuna, hamamatena, haheheonna manang Paska, sahat tu haranaekna tu banua ginjang. Asa sada gabe sada rangkaian haluaon i, asa ganup manisia mangkilalahon hangoluan sisaleleng ni lelengna. Gabe sungkun-sungkun di hita amang inang, boasa pola ingkon hehe naek Jesus tu banua ginjang? Aha do lingkotna? Di Johannes 14 ayat 3, tangkas do didok disi amang inang: Jala laho pe ahu mangarade inganan di hamu, sai mulak do ahu mangalap hamu, asa rap hamu dohot ahu. Ro Jesus tu portibi on, naek muse tu banua ginjang. Ibana ro sian banua ginjang, naek muse tu banua ginjang. Na patuduhon tanda hasingkongan paboa na tutu do tu surgo i. Jala naek ibana tu banua ginjang, laho parade inganan di halak na porsea. Yesus mengatakan demikian. Jala laho pe ahu mangarade inganan di hamu. Jala mulak muse ibana mangalap angka na porsea rap dohot Jesus i. Jala i do muse didok di turpukta on amang inang ayat 11 i. Angka na mandok: O hamu halak Galilea, aha ma sai jongjong hamu mamerengi dompak ginjang? Anggo Jesus i, na tarhinsat sian lambungmuna tu banua ginjang i, na ro do ibana sogot songon na niidamuna ibana laho dompak banua ginjang i. Lapatanna amang inang, ndang mago songon i Jesus asa ulang luat angka sisean i taringot tu hadirion ni Tuhan Jesus. Dung salpu haporsuhon na tinanda Tuhan Jesus, dipatanda Jesus dirina muse tu angka siseanna, na paboahon na mangolu do ibana. Ketika dia bangkit dari kematian, 40 hari dia masih bersama dengan para murid dan orang-orang percaya, menunjukkan bahwa aku hidup. Rap do ahu dohot hamu. Jala di partingkian 40 ari i, disi ma Jesus mangondai nasida, mangajari nasida, tarlumobi paposhon roha ni angka sisean i, asa unang ro nasida taringot tu hata ni Debata naung dipasahat Debata di tonga-tonga ni angka sisean i. Jala di Dipaingot nasida, ndang peak ditadingkon Debata angka siseanna i. Asa tung adong nasida gabe sitindangei pasahathon barita na uli tu dia tu portibi on. Memang di pangantusionna deba amang inang, kenaikan ini memang perpisahan. Perpisahan marsirang ma Jesus dohot siseanna. Seharusnya itu adalah kesedihan. Alai ingkon tapestahon do on. I ma parningotan harana i. Boasa tapestahon? Karena perpisahan itu bukan membawa dukacita yang mendalam, tetapi sukacita yang besar. Ndang do songon ende Batak i, boasa ingkon pajumpang hape ingkon marsirang ninna. Ndang songon i. Nang pe marsirang hita secara jasmani manang fisik, alai pas di rohanta na diparade do di hita inganan di angka na muse. Di hamu amang inang, sebelum kenaikan Tuhan Yesus, titik berat kesaksian Alkitab adalah apa yang Allah lakukan, apa yang Allah perbuat bagi manusia dan dunia ini. Tetapi ketika Dia naik ke sorga, titik kesaksian Alkitab itu adalah apa yang akan Aku lakukan untuk Tuhan dan dunia ini. Misi tetap berjalan, nang pe nangkok di banua ginjang, tetapi Dia sudah menyelesaikan keselamatan itu kepada manusia. Nuaeng, dung nangkok di banua ginjang, dipasahat do amanat, adong tugas tu angka siseanna, nang tu hita angka na porsea. Aha do na boi sibahenonku? I ma kita bekerja bersama-sama melanjutkan misi Tuhan di tengah-tengah dunia ini. Tuhan sudah menggembleng para muridnya, mengajari para muridnya. Masa edukasi pendidikan bagi para murid sudah selesai dan saatnya masa untuk misi, masa untuk aksi yang dimulai dari para murid. Dos do i songon angka siswa, adong tingkina hundul di parsikolaan, di parkuliahan. Adong tingkina dia harus mengaksikan apa yang telah dipelajari selama ini. Misi harus berlanjut. Setelah selesai pembelajaran, dia akan berlanjut untuk menghidupi apa yang dipelajari. Kita ke sorga. Yesus naik ke sorga, tugas kita adalah melakukan misi itu di tengah-tengah dunia ini. Gabe sitindangei ma sisean i mamungka sian Jesus sahat tu liat portibi on, memberi kesaksian atas karya dan pekerjaan Tuhan di tengah-tengah dunia ini, terlebih keselamatan yang sudah dibawa. Aha do tugas angka sisean i? Tangkas do amang inang didok di Matius 28 ayat 19 ro di 20, laho ma hamu, pergilah. Podai hamu ma saluhut bangso, didi hamu ma nasida di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, laos ajari hamu ma nasida mangaradoti nasa hata na hupatuturi i tu hamu. Itu perintah Tuhan. Jala adong do bagabaga ayat 20 i. Sai na dohononku do hamu ganup ari, ganup ari, rasirasa ro ajal ni hasiangan. Paposhon roha ni angka sisean i. Ketika Tuhan memerintahkan untuk melanjutkan misi itu, Tuhan juga menyertai mereka. Asa unang ganggu, asa unang mabiar nasida. Sai dohononku do hamu ganup ari. Kesaksian itu harus diberitakan. Keselamatan itu harus diberitakan. Tetapi Tuhan menjanjikan, Tuhan akan menyertai kita sampai pada akhir zaman. Antong amang inang, marhite hanaikhon Jesus di bagasan tingki na tapestahon sadari on, dipasahat tu hita ulaon, dipasahat tu hita huaso mamaritahon barita na uli. Ditogu hanaikna hita, asa sai tongtong hita manatap tu banua ginjang, manatap tu inganan na pinaradena tu hita na porsea. Ai adong do siteahananta tu jolo, situjuon ni halak na porsea i, molo tung pe tadok di angka hamaolon, angka tantangan, alai adong do siteahanta, disi ma hita sai torus margogo laho mambaritahon barita na sintong di tongatonga ni ngolunta. Memang ndang tabo gabe panindangi na sintong. Sai godang do jolma na so mangkaholongi i. Alai manang boha pe, i do na sintong, i do na ingkon sibaritahon. Karena Kristus juga mengatakan demikian di tengah-tengah kehidupan kita. Oleh karena itu, amang inang, tontu ndang hurang ulaon mamaritahon barita na uli sian Kristus. Karena bersaksi Kristus adalah kita tidak hanya bercerita, mengungkapkan apa yang kita katakan. Tu jolo ma hamu amang inang, asa paboa hamu kesaksian, ndang songon i amang inang, tetapi bagaimana kita menunjukkan itu, memperlihatkan itu sebagai gaya hidup, meniru keteladanan Yesus dalam kehidupan. Apa yang terbuat di tengah-tengah dunia ini, songon i ma na ingkon taanduhon di tonga-tonga ni ngolunta. Kristus telah melakukan apa yang baik di dunia, terlebih keselamatan bagi kita. Di hamu amang inang, kesaksian yang paling baik itu memang adalah kesaksian melalui kehidupan kita sendiri. Patuduhon marhite ngolunta, songon dia ma ngolu na muba, ngolu na bertobat. Kesaksian yang baik itu adalah ketika dimulai dari diri kita sendiri. Olo do sahalak ama sai dijujui anakna tu gareja, hape ibana pe so hea tu gareja. Holan mangaduhon. Kesaksian itu amang inang, ketika kita mulai dari diri sendiri. Didok tu anakna tu marisa, hape ibana pe marisa. Kesaksian yang baik dimulai dari diri sendiri. Molo adong persoalan keluarga, ingat janji kita di hadapan Tuhan. Kesaksian yang baik juga adalah ketika kita mau menghidupi janji kita di hadapan Tuhan. Banyak hal tugas kita sebagai saksi Tuhan, supaya dunia ini semakin baik. Kristus datang ke dunia ini untuk memberikan kebaikan agar dunia ini semakin baik. Antong di hamu amang inang, renungkanlah dulu, aha do kesaksian naung dipatudu amang dohot inang di tonga-tonga ni keluargamuna, di tonga-tonga ni huria, di tonga-tonga ni portibi on. Bersaksi tidak hanya bercerita saja, tapi dimulai kesaksian melalui kehidupan diri sendiri. Renungkan amang inang, kalaupun kita sering lupa dengan kesaksian itu, mulai hari ini, ketika kita mendengarkan berita kenaikan Yesus pada saat ini, bersaksilah, beritakanlah yang baik, beritakanlah yang benar. Sikap, perkataan, perbuatan hendaknya itu menghidupkan orang lain, membuat orang lain bersukacita. Yesus juga datang ke dunia ini, membuat sukacita bagi dunia, karena keselamatan yang besar bagi dunia ini. Antong amang inang, borhat ma hita gabe sitindang ni Kristus, margogo ma hita laho patupahon saluhutna i. Amin. Martangiang. Mauliate di Ho Tuhan, nunga nangkok Ho tu banua ginjang, paradehon inganan di hami na porsea. Jala tuat do Ho muse di ari na parpudi, mangalap hami angka na porsea di Ho. Mauliate Amang, nunga diparade Ho di hami surgo sampulu nami, inganan na umoli di angka na porsea. Nang pe di hami angka hagogoon, angka parungkilon bolon, alai ndang mabiar hami Tuhan, alai ala nunga rade na sian nami, i ma banua ginjang na pinarade. Antong urupi hami, pargogoi ma hami, gabe sitindang hami Tuhan, paboahon hasintongan, barita na uli tu portibi on. Songon naung dipatuduhon Ho Tuhan di tingki di portibi on. Alai nangkok Ho tu banua ginjang, jala dipasahat Ho Tuhan di hami amanat agung i, tugas laho manguduti barita na uli, pasupasu nami Tuhan di tonga-tonga ni portibi on. Nunga marmula sian angka siseanMu, jala nunga tangkas Tuhan barita i sahat tu hami, gabe halak na porsea hami di Ho Tuhan. Antong hami pe Tuhan, pargogoi ma hami, asa hubaritahon hami angka barita na uli hasintongan i tu angka pinompar nami, tu angka na torop, tu humaliang nami, asa tangkas nasida pe mangkilalahon denggan ni basaM dohot mananda di asi ni rohaM, asa martamba-tamba bilangan angka na porsea di Ho. Ndang mabiar hami Tuhan, ai Ho Tuhan rap dohot hami. Nunga tangkas Tuhan di bagabagam di hami, sai tongtong do Ho mandongani hami, asi rasa roha jala hasiangan on. Mauliate Tuhan, di sude pambahenan, di sude bagabagam di ngolu nami. Antong urupi hami Tuhan, asa mungka sian Ho gabe, asa gabe sitindang hami Tuhan, patuduhon ngolu nami na marsitutu hami Tuhan, gabe kesaksian na hidup di tonga-tonga ni ngolu nami. Mauliate Tuhan, sai pasu-pasu sude ruas ngolu nami, pargogoi urupi nasida, Jala ragam ulaon na rangka nasida, rap do dohot ho ma tongtong nasida Tuhan. Ia taparsahiton pos rohana Tuhan, ndang mananungga hami Tuhan, mangelekhon mangido tu Ham, asa daomi ma nasida, lehon hata sian parsahiton. Na marulang tahun pe Tuhan, di bagasan minggu on, di bagasan tingki on, Ho ma na mangalehon hasintongan dohot umur na ganjang dohot hahipason. Mauliate ma Tuhan sude di na basa, pasupasu di na angka pomparan nami, di dia pe nasida Tuhan, Ho ma tongtong rap dohot nasida. Huboto hami sude Tuhan di bagasan minggu on. Dipuji ma goarMu ale Tuhan di bagasan Kristus Tuhan nami. Mauliate ma. Amin. Puji Tuhanta, mari kita.